Hallelujah. Hallelujah, bangcwele. I'm thirsty. Oh yes, Lord. Namhlanje ebusweni, namhlanje ekuseni uthi uThixo ndinqaniwe. Oh yes, Lord. Emveni kuba bemselisile iwayini uthi oh yes, Jesus. Kugqityiwe. It is done. Kugqityiwe. Kugqityiwe ngesono. Oh my God. Andikhathaliseki noba uhlutshwa yintoni emzini wakho, isono nasiphi na, but it was done. Oh Jesus. uThixo xa enqaniwe wayenqanelwe uhlamba izono zethu, wayefuna ukwenza intando kaThixo uYesu Kristu. That's why singakwazi ukuya kuThixo without Jesus, kodwa ngaye it is done. Oh yes, Lord. Kugqityiwe, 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 kugqityiwe. Ngamanye amazwi, the mission has been accomplished. Oh yes, Jesus. The mission has been accomplished. It is finished. Akusekukhala kwethu ufese enyameni sizoyohlula inyama walikhupha ilizwi. Kugqityiwe. It is done. Kufa ngawe kugqityiwe. Ngawe siyakhaya. Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh, kuJohn 19 izwi lami ku-30 wayethi emveni koba yeselile it is done. Kugqityiwe, kugqityiwe. Akusekho inhlungu nenhlupheko yethu. It was done. Ubuhlungu bethu busesiphambanweni mhla welenga, mhla welenga. It was done. It is done. Oh yes, Jesus. Can I shout hallelujah? Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. Oh mama tata mntomtsha, akusekho sono. There is no sin that can ezohlula namhlanje, but it is done. It is done. Ndifuna ubona abantu abatshoyo namhlanje bathi Lord, Lord, I'm here. Oh Jesus, gqiba nesami isimo. Oh Jesus. Oh yes, Lord. It is accomplished. Oh Jesus, kugqityiwe. It is done.